Welcome to the leading site news. Borlangso Soron Singh Teronarong Basa Teron Memorial Football Tournament Phongthom Football ke Patrangdung Kiti. Lakhain ko idapon Nilip constituency ka parlo Borlangso Teronarong along Nini Pardon Ron an Football ke Patru Mesen Pen Pichun Pon. Pinpor Pon me Borlangso Inglong Havar atogolong pusitami ke Patru Pensi isi ke Paprangang Theglo pusi ke Ongdung arar tum Chithan Pon Renti. School ke Charlie ka Chihung Pika Sonsi Nona kai ke thek nangji ka chini nangjia son dopik. Laso football ke patronat Jasemet RD ki pidunatum ke ake hai Davidson Bay Nilip MSc Pavitra Rongpi BJP MP candidate Amar Singh Tiso Angdong kitia hu Chingthur FC atum goli pom malong FC atum aphan thaponsi Chingthur FC atum si chapahai ponlo. Laso ke patro hu kangkrung kang saidun abanga theke referee Jiten Phangcho pen chepahem phudonsi mesen pen angdung kiti ke patro pijot ponlong do.